Fàilte oirbh gu seirbheis loidhne an latha an-diugh. Leigidh le mìorbhaileachd an dealain cùrsa a ghabhail tro ar fèithean agus ar n-eanchainn, agus lasadh spioradail a thoirt dhuinn. Dèanamaid ùrnaigh. Tha mìle rud gam chur fo ghruaim, a' maoidheadh claoidh is bròn dhomh. Tha cràdh na slighe, dìoladh, lùth is lùths na fèithean sgìth. Tha uallach sgaoilt mo shaoghail fhìn na eallach trom gam thàrach. 'S mi seo an-dràst' an tòir air ciùineas, sòlas, fois is sìth. Tha na mìosan a tha air a dhol seachad air fìor shàrachadh a dhèanamh air ar spiorad agus air ar creideamh. An creideamh a tha ag innse dhuinn gum bi sinn air ar coimhead às ar dèidh leis a' bhuachaille mhath a stiùireas agus a ghleidheas ar thèid. Tha eagal tro ghalar, tro bhochdainn, bhon chruadal a tha a' leantail na tha a' tachairt air feadh an t-saoghail, a' toirt oirnn tighinn a-mach leis na faclan a chualas ùine mhòr air n-ais ann an spàirn an t-salmadair: A bheil Dia idir ann? Tha maoidheadh às ùr a' tighinn gu saoghal a bha air laigse creideimh a shealltainn gu domhainn agus farsaing. Bha e a' coimhead mar nach robh gach neach ach a-mach air a shon fhèin, a' coimhead às an dèidh fhèin, gun facal no gnìomh, taic no saoghal eile ga shealltainn don truaghan, don dìblidh, don èisleing. Nach eil mi a-nis mi fhìn nam measg sin? Agus e doirbh dhomh solas ùr fhaicinn ann am meadhan na plàigh a tha air tighinn oirnn uile agus air ar goirteachadh. Nach eil fios gur e an aon tionndadh as urrainn dhuinn a dhèanamh, 's e tionndadh gu gràs, gaol agus faochadh ar creideimh. Gum bi sinn air ar beathachadh le lòn Diadhaidh. Gum bi sinn air ar togail le dòchas agus earbsa ann am plana sìorraidh na beatha. Gum bi sinn air ar leigheas le slànachadh naomh ar Tighearna, agus gum bi sinn air ar brosnachadh gu obrachadh còmhla airson spiorad a' chreidimh a leudachadh agus a dhaingneachadh am measg na tha mun cuairt oirnn. Gun dèanamaid seo ann am fìor ghaol, cinnteach gun tig sinn a-mach gu uile oisean a' chinnidh-cè. Amen. Tha an leughadh an-diugh air a thoirt on t-Soisgeul aig Naomh Eòin, far a bheil Ìosa a' fàidheadaireachd mu àicheadh Pheadair. Nuair a bha esan air a dhol a-mach, thuirt Ìosa, A-nis tha Mac an Duine air a ghlòrachadh, agus tha Dia air a ghlòrachadh annsan. Mura tha Dia air a ghlòrachadh annsan, glòraichidh Dia esan cuideachd ann fhèin, agus glòraichidh e anns a' bhad e. A chlann bheag, bidh mise còmhla ribh dìreach ùine bheag fhathast. Siridh sibh mi, agus dìreach mar a thuirt mi ris na h-Iùdhaich, tha mi a-nis ag ràdh ribhse, far a bheil mise a' dol, chan urrainn dhuibhse tighinn. Àithne ùr tha mi a' toirt dhuibh, gun gràdhaich sibh a chèile. Dìreach mar a ghràdhaich mise sibhse, feumaidh sibhse sibh fhèin a chèile a ghràdhachadh cuideachd. Le seo, aithnichidh na h-uile gur sibh mo dheisciobail-sa, ma bhios gràdh agaibh dha chèile. Thuirt Sìmon Peadar ris, A Thighearna, càit a bheil thu a' dol? Fhreagair Ìosa, Far a bheil mise a' dol, chan urrainn dhutsa mo leantail an-dràsta, ach leanaidh tu mi às dèidh seo. Thuirt Peadar ris, A Thighearna, carson nach urrainn dhomh do leantail an-dràsta? Leigidh mi sìos mo bheatha air do shon. Fhreagair Ìosa, An leig thu sìos do bheatha air mo shon-sa? Gu deimhinn, deimhinn, tha mi ag ràdh riut, nach gairm an coileach gus an àicheadh mi trì uairean. Chan eil fhios agam an e smaoineachadh air Naomh Peadar ag innse cho faisg 's a bha e air Crìosd a thionndaidh mo smuaintean gu leabhar ainmeil a chaidh a sgrìobhadh, far an robh fear a' cur a-mach argamaidean agus smuaintean, a' dìon a bheachdan agus a ghiùlain fhèin na bheatha fhèin. Chaidh Apologia pro vita sua, Leisgeul airson a Bheatha Fhèin, a sgrìobhadh leis a' Chàrdanal John Henry Newman. Tha e ag innse an deasbad a bha eadar e fhèin agus fear eile, Charles Kingsley. John Newman ag innse a reusain airson an Eaglais Shasannach fhàgail agus tionndadh chun na h-Eaglais Chaitligich. Charles Kingsley ag innse dha cho ceàrr 's a bha e. Air mo shon-sa, 's e deasbad truagh a bh' ann, oir dh'fhuirich e aig leibheil inntinneil, gu ìre mhòr a' call na fàthan a tha dol le creideamh. Air chall ann an saoghal na feallsanachd agus diadhachd nan sgoilearan. Ach 's e sin a bha cumanta aig an àm, suas cha mhòr ri 200 bliadhna air ais. Bha an ceum a bha Newman a' gabhail a' cur dragh mòr air, agus 's ann mar gum biodh e le tuiteamas gun fhiosta a thàinig na faireachdainnean agus chan e na faclan aig Newman a-mach. Sgrìobh e an laoidh Lead, Kindly Light, a' siubhal soillse dha fhèin. Tha an t-eadar-theangachadh-sa car fuasgailte, ach tha mi an dòchas gum buail am faireachadh sinn, gun innseadh i dhuinn barrachd 's a dhèanadh 1000 facal. Stiùir mo cheum, a sholais bhàidheil chaoin, stiùir fhèin mo cheum. An oidhche dorch às an daoire trom mun cuairt, stiùir fhèin mo cheum. Cùm laoidhean rèidh gun sùil air iomall cinn, aon cheum a-mhàin, aon cheum a-mhàin leis fhèin. Ainneamh uair a dhiùlt mi bhith gu teann fod stiùir, gu bhith mèiriùil. Ach ghabh mi ri leantail mo shlighe fhlùideach fhèin, till is bi mèiriùil. Gun do mheas mìn laoidhean, mi stuamach straoidheil fàs, cur cùl le prois, ri fuaran slàn do ghràis. Le neart agus treòir bhod làimh gu dìleas treun, cumaidh tu mo cheum, thar chùbhraidh sgàileach chruaidh, tàile, leac is tom, gu crìoch na h-oidhch'. Gu mo chamhanaich air latha mhòr dheireannach do ghlòir, gum faigh mi an duais air an robh mi riamh an tòir. Stiùir mo cheum, a sholais bhàidheil chaoin. Bidh cuimhne agaibh uile air àm nuair a bha Crìosd ann an staing. Bha fios aige air dè bha dol air an dòigh agus cha tuirt e facal. Bha iad air tighinn ga dhìteadh. Bha fios aige ach cha tuirt e facal. Ach thionndaidh e ri Peadar agus cha do ruig e leas facal a ràdh. Thàinig na faclan a thuirt Crìosd mar-thà-ris mu choinneamh. Mun goir an coileach, àichidh tu mi trì uairean. Agus leughaidh sinn gun deach Peadar a-mach agus gun do ghuil e gu goirt. Bidh mi a' faighneachd dhìom fhìn gu math tric dè na faireachdainnean a bh' aig Peadar anns an t-sìte bheag, far a bheil e a' coimhead mar gun do thuit am bonn às an t-saoghal aige gu lèir. Chan e dè na faclan a bha a' dol tro inntinn aig an àm, ach dè na faireachdainnean. An robh e a' faireachdainn, an dèidh an ùine a chuir e seachad còmhla ris, nach do mhair a dhìlseachd ro fhada? A dh'aindeoin cho làidir 's a chuir e an cèill a sheasmhachd, thuit e aig a' chiad chnap-starra. Cho làidir 's gun do chuir e e fhèin air an aghaidh, cha robh e ach glè lag nuair a thàinig e gu seasamh an aghaidh am maoidhneadh a bha mu choinneamh. An robh ann ach faclan nach robh a' tighinn ach bho uachdar a' chàirdeis ri Crìosd? Cha robh doimhneachd aca ann an dòigh sam bith. An robh e a' faireachdainn lag, mì-dhìleas, luideach, gun chàileachd, sàbhailte ann an ciùineachd fhad 's nach tigeadh an stoirm? An robh e a' faireachdainn nach robh an còrr ann a dhèanadh e ann an companas Chrìosda? Bha seallaidhean brèagha an teagaisg ùir air gluasad a-mach dhan ghaoith, agus bha e air a ghortachadh agus ghuil e. Saoil a bheil an dealbh sin dhen t-suidheachadh seo cho tearc? A bheil e na phàirt de bheatha gach neach againn? Tha e misneachail dhuinn feuchainn ri faighinn a-steach do shaoghal Pheadair aig an àm seo, oir chan eil teagamh ann nach eil teachdaireachd a' tighinn gu ar slànachadh agus gu ar leigheas. Cò an duine, no an tè onarach sam bith, nach eil air fhaireachdainn mar seo iomadach uair? Cò aige nach eil blas air fàillinn o àm gu àm, agus a tha air tuiteam ann an airtneal moralta, saoghalta, fiosaigeach agus gu h-àraid faireachail? Sin mar a tha mionaidean mar seo a tha sinn a' cur seachad, far a bheil sinn a' tighinn còmhla agus a' smaointinn oirnn fhìn, math agus riatanach dhuinn. Chan ann a-mhàin airson fuasgladh agus mathanas a thuilleadh, ach airson ionnsachadh agus tuigse fhaighinn oirnn fhìn, eòlas nas doimhne air ar dòigh-obraichidh, agus gabhail ris an fhìrinn gur e laigse agus chan e neart an tomhas dhar spiorad agus dhar creideamh. Tha e furasta nàire agus ciont fhaireachdainn airson laigseachan, ach a bheil e nas fheàrr idir leasan ionnsachaidh a dhèanamh dhiubh, sgrùdadh fiorachais a dhèanamh dhiubh, agus sinn fhìn fhaicinn dìreach mar a tha sinn? Os cionn a h-uile rud eile, nach eil e math dhuinn faireachadh fhaighinn nach eil duine againn gu iomlan gun lochd, gun laigse, gun fhainnidheachd air choreigin, agus gur e sin ris a bheil againn ri seasamh a h-uile latha agus a h-uile h-uair dhar beatha le uile neart ar creideimh. Cho doirbh 's gu bheil e gabhail ris, 's e a' chiad rud a bu chòir dhar creideamh innse dhuinn. Chan e dè cho math 's a tha sinn a' dèanamh, dè cho tric 's a tha sinn a' fàilligeadh, no gu h-iongantach dè cho fad 's a tha sinn a' dol ceàrr, ach dè cho deònach 's a tha sinn ri feuchainn ris an rud as fheàrr as urrainn dhuinn a dhèanamh, gach fear is tè, aig gach àm, na shuidheachadh fhèin. Tha cuimhne agam mu 40 bliadhna air ais nuair a fhuair mi an comas agus a thòisich mi air ùidh a ghabhail ann an computers. Dh'aithnich mi cho cumhachdach agus cho feumail agus a b' urrainn dhaibh a bhith, agus cho taiceil airson gnothaichean a dhèanamh. Tha cuimhne agam aig an aon àm faireachdainn a' dol tromham cho cunnartach 's a dh'fhaodadh iad a bhith. Daoine a' toirt seachad dealbh gun robh iad nas foghlamaichte, nas ionnsaichte, agus nas comasaiche na bha iad. Tha mi dhen bheachd gun tàinig an smuaintean seo bho mi beachdachadh air mu cho meallta agus a dh'fhaodainn fhèin a bhith nan tograinn le feum neo-uasal a chur dhen computer. Dh'fhaodainn an car a thoirt à iomadach neach le stòiridh, breug agus cunntais cheàrr nan tograinn. Agus 's e cunntais nam bheachd-sa an rud as cudromaiche, an rud as feumaile agus as goireasaiche a tha computers air a thoirt dhuinn. Ach cuideachd, 's e an rud as cunnartaiche. Tha poilitigs an t-saoghail, gu h-àraid anns na 10 bliadhna mu dheireadh, air a dhèanamh follaiseach agus gu math soilleir nach e an fhìrinn a tha sinn ag obrachadh leis idir, ach mealladh agus mealltaireachd. Chan eil sìon nar saoghal an-diugh nach eil air a thomhas airson a luach no fheum, no mar a tha e a' seasamh a-mach ann an dòigh air choreigin eile nar timcheallachd. Chan eil againn ach a smaointinn air a h-uile seòrsa obair a tha daoine a' dèanamh. Agus chì sinn gu bheil iad air an sgrùdadh anns a h-uile dòigh, na Key Performance Indicators ri bhith air an dearbhadh. Tha àireamh ri bhith air a chumail air dè na tha daoine a' cosg is a' cosnadh dhaibh fhèin is an cuideachd do chàch. Gu mì-fhortanach, 's e an gluasad a tha air cùlaibh sin riamh profaid, cumhachd agus tuilleadh profaid agus cumhachd. Faodaidh sinn a ràdh obair Mhammon. Gu mì-fhortanach, thathar a' feuchainn ris an aon seòrsa àireamh a dhèanamh air gnothaichean nach gabh tomhas anns an aon dòigh, mar ghaol, dìlseachd, coibhneas, carthannas, modh, urram, cron, eucoir, fearg agus fuath. Agus suailc no duailc sam bith eile a dh'fhaodas tu ainmeachadh. Tha oidhirp air a dhèanamh tomhas stòrais a chur mu choinneamh gach rud. Ach saoil nach e rud gun dòigh a tha sin. Bidh mi uaireannan ann am iongantas a' faighneachd dhomh fhìn, a bheil fhios dè cho beannaichte 's a tha mi, no a bheil mi a' ruighinn an ìre ris am biodh dùil aig càch no agam fhìn ruiginn. A bheil mi a' dol cho àrd air an sgèile agus a bha còir agam? Tha sinn leis an aon seòrsa tomhais a' faighneachd a bheil mi cho math no nas miosa na càch. Tha sgèile air a bhith againn. Tha mi a' creidsinn gu bheil sin ann an dòigh air choreigin a' siubhal faochadh gu bheil sinn a' dèanamh math agus nach eil sinn a' dol a dh'fhaighinn ar tìdeadh. Ma chuimhnicheas sibh air a' phàrabal nan tàlantan, chì sinn gun d' fhuair na seirbheisich a rèir an comas. Cha do dhìd Crìosd am fear nach do rinn cho math ris an fhear eile, ach dhìd e am fear nach do rinn rud sam bith. Ma tha buaireadh a' tighinn oirnn coimeas a dhèanamh eadar daoine eile no eadar sinn fhìn agus càch, 's e rabhadh ìocshlainteach a th' ann dhuinn cuimhneachadh nach eil tomhas air an t-saoghal a dh'obraicheadh airson sin. Cho math is gum biodh an computer, cho mionaideach 's gum biodh an algorithm a smaoinicheamaid air, chan urrainn dhaibh na tha a' bualadh air gach nì a nì sinn a thoirt a-staigh. Ar comas, ar n-eachdraidh, ar teagasg, ar tuigse, ar cion-smuaintean, an soilleireachadh a fhuair sinn, na companaichean a tha air a bhith againn, gach suidheachadh anns an robh sinn, an t-eagal no an gaol a bha gar gluasad, an fhearg a bha sinn a' faireachdainn, agus faireachdainnean, gluasadan eile nach gabh cunntais. Agus tha sin ri bhith air faicinn nan cnap-starra no nan taic, a rèir ciamar a tha sinn ga faireachdainn. Is ann aig àm mar seo tha ar n-earbsa agus ar creideamh annainn fhèin, ann am feadhainn eile, agus anns a' chruinne-cè gu lèir mun cuairt oirnn a' tighinn a-staigh. Nuair a choltaich Crìosd creideamh ri gràinne mustard, chan eil mi a' smaointinn gur e tomhas dheth ar creideamh a bha e a' toirt dhuinn idir, ach cur mar coinneamh cho riatanach 's a bha e. Gur e creideamh a bha dol a thoirt dhuinn sealladh oirnn fhìn agus sàbhaladh anama. Ach chan e creideamh dè cho math 's a leugh sinn am Bìoball, dè cho làidir 's a bha sinn ann an eòlas air gach reachd a tha air tighinn thugainn tro na linntean, no ciamar a tha sinn a' seasamh ri taobh chàich. Ach dè cho math agus a leugh sinn ar beatha fhìn. Abair computer a dhèanadh sin dhuinn. Ged a dhèanadh e, cha bhiodh e ach gu moladh a' chomputer, chan ann gu moladh sam bith dhuinne. Bha e furasta dhomh aig aon àm breitheanas a dhèanamh air Peter, nuair nam smaointinn agus smaointinn an t-saoghail gu lèir gun do thèid aig Crìosd. Bha e furasta gnothaichean fhaicinn ann an dubh is an geal, mar gum biomaid ga chur sìos ann an dà cholbh spreadsheet. 'S e, no chan e, dubh is geal. Nam biodh ar creideamh mar sin, cha bhiodh e ùine chosgair. Chan e creideamh a bhiodh ann ach beairt dhearbhte. Feumaidh sinn cumail a' dol le cinnt, ach cuideachd le earbsa, dòchas agus creideas annainn fhìn. Tha mi bunaiteach cinnteach nach do leig Peter le laigse an còrr dhe bheatha a riaghladh. Le bhith a' leughadh mun a rinn e às dèidh sin, chì sinn gun deach e a-mach agus gun tuirt e ris fhèin, "Cha robh siud ro mhath, feumaidh mi dèanamh nas fheàrr." Tha sinn a' tighinn còmhla mar theaghlach agus mar sin tha sinn le earbsa a' dèanamh ar n-ùrnaigh anns na faclan a thug Crìosd fhèin dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm, thigeadh do rìoghachd, dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach, agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn o olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Togadh gach tìr ar stiallach-glaoidh do Dhia Iehòbhah mòr. Thigibh is dèanaibh seirbheis fhad na làthair san le ceòl. Biodh agaibh fios gur esan Dia seirbheis sinn 's cha sinn fhèin. A phobaill, sinn sa chrìch fòs, ionaltradh leis gu lèir. gràs Dhè maille rinn an-diugh, gum molamaid ainm agus gun leanamaid a reachdan, agus gum bi a thaic agus a shoillse maille rinn an-diugh is gach là dhar beatha. Amen.